So
a play about the choke. I was at a loss for words first time that we spoke. You're looking for a girl that'll treat you right. You're looking for it in the daytime with the light. You might be the type, but play my cards right. I find out by the end of the night. You expect me to just let you hit it, but when you still
bend over, touch toes. Love my women, baby, triple X. Let me tell you how we do it round here, man.
Nai whaafiwhianga su whiwhroi mō tātou le nei whawanga la whiawhi. Ia, ma le tātou porklame, bese le tautua le Radio Samoa sfuli mai vatolu amo. Ina waluas furu ma le valu minuti le wote ali tu lai ono. O whalofa ma whaatalofa le tātou tautua, mese o le tātou porklame. Ile nei whawanga o le whiawhi le pa ia ma le mamarutelo le tātou tinu. Ia, pei ona maua mai le tautua, mai la vai le tae ona le la. Ile sunga le li o ia tawai meni ma le tātou au whingaruenga. Ia, ile malu o le tae au, wha solo mai ai. Ia, nisi fo le tātou au whingaruenga se ia pa. Ia mai le nei vanga o le whiawhi. Ia, o wha pena lavona e maua mai le tātou porkalame. So se atunu o le nei lalolangi. So se vaenga o le nei atunu o lo wha pena. Ia, ona e maua mai le tātou tautua, whaatano whatuai. Ile ava ma le wha aloalo. Malo le soifua maruia. Malo fo le tau atai, malo fo ile alausu. I fe amungaruenga pio na iai tātou. Ia, ile nei fo iwa yaso. Lewa tātou iai. Ile aso luas furu maraivo le nei masina. Ia, toi lavo fo i o tae au. Ia, ona wha matafi fo i leo le nei masina ma tātou sa vadvali atuai. Ile whai ungo le nei tausanga. O le tūlanga na pe o le iai le vave o le alu le vaiaso. A meise o le vave o le alu le masina. Whapena fu una tātou o atu le temi whapena. Ona suia e fu le temi. Ia maakili vave a kua ia. Ia ma le alu o le temi ia la tau. Ia ui lea o le vi inga ma le whaaftai au na tātou whaafo i lea tua. Ua whapena o na ngoto ane le lai lona no whaanga tū mau. Ia ua whaamatafi fo i ma whaamahea le tele o wha amungaruenga sa whea ngai e ma le tātou tinu. A meise na ialo manai whanau i hao onga pe o na masani ai. Ma lore ngā lue, ma lore le whaalongolongo tinga. Ia ma lo fo i le ono sa i wha amungaruenga pe wai le o se mea whaingo fie lo wala usu i le tai au iau wha amungaruenga pe o na masani ai pitai. Ia o louto e tilo lava foi. Ia i seu ainga miso seu whanau. Ia manisio vaenga e patino ia te oe ao na whaatino ina. Ia o tūlanga lava na e ao na tatu e ese mai le atunu ule nei. Ma le atunu ule na te au mauai. Ese mai le tatu tunu o Samoa. Samoa ia ta ue tatu o le free country. Ia le wingo le ngatala. Se vanga na lava we fia tau sami se mea le lei ia foto alu leo sau se leni le o tatu to no fo nei matatu to manatu yaso na mua no ile waso na mua yaso tatu ye Samoa or ke miringa sa or ka kofia ai me le leia le o tatu mai nei o ko alu ka ko mafu foi vai temi sa tatu no fo ma mo Samoa ele kela se piko mo le ulu ma le miki ia ole ele mo lava le na o mkwai maka ukia le nātou singo le afiafi a misi o le aso atoa tātou foi lai se asa isi te ainga foi le faise breakfast iyo o tātou o le mea ai o le wauri o kama foi ngai pakua i le afiafi ai o tātou o mai le tunu le nei ia o ese ia tūmanga pe o le iei tātou ia o tātou filifili le tau mafa ia ua maua le tupe i leva yaso ma leva yaso ia au le tātou tunu ula lawinga la whamatalanga o le free country fo ila le tātou tunu e te maua so se mea i tua o lutua whale ia e iei le ulu e iei le whai e iei le kaamu e iei le kalo o le mangioka o le ufi o le koko so o se mea mawhaione e maua i tua o lo whale o le kukama o le ka aloki o le ka pisi ia o le ka mako wawai ia lawinga na o le tala a le o tātou mene i la tunu ule nei ia swalo faso mai no money no food ya tulanga la na ole se senga la na le tatu tunu o Samoa ya mal tulanga le we tatu le temil nei ya mela le na tatu te fa malo lo si to ye tatu ngaruenga ya wale tau singa na ye tatu ainga mai se ya o me fai to no na ye tatu ainga le ngate to tono ni sila nei ya fa pena fo le tatu tunu o Samoa Fatalo famo ele te mau malitato por kalame malor so fomuia fa mata fiatu retautua e alto fa fonga mua seu manu Francis Joane me selo so ya ansek paunga e malela por kalame peoni le fa fa tonu ino tanto por kalame ya sui mo e fo ile sunga le ha ya te tonoto no nisio fufuanga falainga ya pe ona le avno me le ia fiafi o le aunga lava na tatou le avno le stama o la ye le stama fa penana sui mo ya pe la ona ye le tanto maftanga ile ne ia fiafi male tu Radio Samoa Flima iva tolu amo o mai o ngake manguia
o nga so longa le le me uma ia afa pe e lo le fo le nei vai aso au te popolo I vaenga le na o le mesili mataua o le mau o le ola ma le malosi ma faufaunga le lei whanga solo I porkalame tutonu ia o ainga mese ia o nei kalesia ma porkalame pe o nei ai le tātou atunu nei awala te ma faufau tele le wha le tonu le anga e afeki e lo ma faufau ma lele le ia I tā penpenanga mo oe ma siu tolu ma siu whanau I to tonu o lo ainga a wha pe o ani wha fita auli mai le ngaruenga ka akia pe o ngaruenga si e koe arufu kai au koe wha sanga ia ia ai ia e fo I mai le fale o lo fifi tele o eva ai atu siu to lua o lai oso mai makua ova ma le au le ia nga vali langu mumu ma vali pingiki ma vali pa audi waki di ai le la le lei o siu mana mea ia umai lo wika le se mea la lenga ika umifua ia fa pe fo ine u fa fita auli I lo ainga o ova le la fo le lo matua le la to ainga ele ai oe Iwe, elo se fa fita uli la po telefon. Iwe, pa wan me fa ia wa laki ongo le asu sa kama a or va ia so le ia o sa o ye ko kele ko ai o tulanga na pe one ye tanto por clame no wingo le tala fa fita uli ngaluenga ka kier ngaluenga o le mai lo ainga fa fita uli tu tonu le ainga ka kier ainga o kier mo ngaluenga ia e fa pena no fa le tonu ai ia la ngaluenga ia ma fia tuai ia ma te malo ma fau au nai pisi la ngaluenga pe ona ye tatau lo tu le ma tatou te mile wati luas fulono minuto na tano fitu o le tu fa salawino tatou tala mai samo fa nga solo ne tatou musika su fi floi pe mai ia na ia fa silanga fa business nei Beta Drive Doctors I le taulanga fa tau I mangele fa Pea Manrua o le vainga o so singa se pe amana o mia e fa tino e fo I matui pui o le fana witi o tui pui le ko witi sfulu river mo I lato es fulon tau sanga malunga atu fa Pea matui pui o le flu ala au telefoni lua lima fitu valu lima iwa valu mo so vano e fa tino ai nei au nanga o fisa fo mai mangele I taftafane o le McDonald Manrua e taftafane o le Faletusi po le Public Library Beta Drive Doctors Clinics O esi la fia e iwa te si male tolu wha miliona ta la le se leni ale UTOS ua toe wha sa fua atu I ona sui whai unite I le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe ta ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M-ta la, ma le My Cash e ala I le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. O iaia wanoa e le aise tutongi, moso e su enga o le kānesa o le tau whali. Mo ila atou ua ono sifuru I le fitu wha tau sanga o le soifua. E ta ilua tau sanga malafo atu I lau pusa meli le pusa. Olo o iai vaenga I whaatino ai le nei siaki. E whaingo fie le siaki. Ma e te whai ala vai oe I lo maota. O le nei siaki. E mawhai ona vawe I loa ai le kānesa o le tau whali. Ao e le ia afia I ona aunga. A mawaloa lau pusa e whai ai lau siaki. Whai loa. E ono la vea I ai lo soifua. Mo nisi fautuanga, tala noa atu I lau fomai. Tasi lima I vatu, amo. Luas furu martolo minuto le tona talo le tulai fitu se ia ufa filua ina tanto wo mapaanga ia ilungo le tanto por kalame ona tanto fa ngasoro le ne tanto musika su fiflo ia wana foi le mana vangaruengo le nei foi ia fia filona so tofi fatalo fatu kisa so le fai fatel simai sina leo malo le soi fumuria fatalo fatu foi le tanto por kalame ia alo sina ati le mafuta mai lungo le tanto YouTube channel malo soi fumuria alo sina ia fa mo da sa muria ngaruengo le nei aso Felila Maria Paula soi fumuria Felila lo fatu mo o masio ainga fatalo fatu foi ia o lepa Malaysia le mafuta mai soi fumuria o lepa faafetaili faatasi mai faafetai a mosa I lunga le tatou YouTube channel le mafuta mai melepone tasi lenei a ai pito I sili ia ona malulu o ausitalia le mafuta
mafuta mai ai ia mau mau foi ia sunga ia whaftai ia mo sano whatu whaftai ia mo oe ma seu ainga whatalo whatu ia lua le vuka whataui ia le fui whatasi mai le tātou porklame ia ma le tātou tautua peone iai Atalo fatu ya I o tulu tufunga talofa I o tulu tufunga faisi upisi ya Waftele fatu simele ni ya fiafi Queenie ya rockpen savelio le mafuta mai Fatalo fatu wa Queenie Lengata fo ile fatalo fatu ya Saloi so afaneru So ifumaruia le fatu simele tatu porklame Ya amise fo isa uso Ya sulua isa mwere lo fatu uso Ama ya oimale aingale ni ya fiafi Ya wa fata simali tanto proclame alo fanto moutau Malito to radio Samos Flea me vitolo amo ina walus fumane 2 minute ona tano leo le tulafitu
Vivianga mai la vai pesela punia va amal pesele na la we yo no tu la mel tanto temi se fulu fitu minute ona talo le ole tu la fitu tan fitu ya ona tu fa salowino tanto tala mesamo pe ona masani le tanto tua fa talo fatu ya amanta tu longo le mafuta mai Hastings le te atele vai ngale mafuta mai amanta ya la mafuta mai la lo apua fa ya kole malulu aeva makakalo amanta la lo le apu alo fatu amanda faftele fata simai alo fatu moe ya male vainga nato te mafuta mai I lalo le apu I Hastings fata alo fatu fo telo ne tatu pa anga pe oni ele ne ya fiafi saloi ya so faneru manor se fo mria male tanto proclame pe oni ai ya le tau tua ile nei fu vanga le fiafi fanga solo ne tanto musika so fifloi ya mai le ave pese por fa ili le young loves lusu ya anglava balvaenga ya pe ona ele tanto musika ya mo le pese tu ilunga fai so siva fai si malu do le fiafi Felila Malia Paula so fu manuia Fafifianga mai lau faili le young lovers ia peonele tanto musika le na tui ilunga fai sau siva ia fai foi sau fa malustino le ngata foi le malulu ia au te mi foi ni tele no so at kama foi lo stumpa no winga e mo mia la vai oi ia le fai o si na fa malustino ina ia fa pena na mano rosi ia o ponga vai io ponga ivi io o vai o leva ngola I fa fo malusi ai ia ma foi le fai si na fa malustino te mi le lango le fai si malulu ta ua la fa malustino mo tatou ina ia o tu le teimi o le tau mawhanawhana o ngā makua I fita ngako ia a makalonga whai au tairi e mio le mawhangawhanga ia o ngā alu whasoro a koe whai lau tātou ia o anai te lea whai ana pōngi sa ia o latar se furu le pō
Patalo fatu se uso ya taiso ya ma miri tole payali ma lo se fumo wi brother fa taile mata simele ne vangala fiafi Si fonga matango fina sunga ya waino manisi nga fatunga mo tātou le nei fuivanga le fiafi ya maile au fai pese ale sunga ya pesa ili maleota ya male pese le na Josefina ya male tātou proclame peo na masani ai ile nei fuivanga ole a fiafi leo tulai male tātou teimile wati wato fitu minuto ona tālo leo le tula fitu tān fitu ya ona fonga mai fo ile ole tātou tinu ile toi faa Salalawina ia o tātou tala mai Samoa pe ona yele tātou tautua ile nei fo ia fiafi. Fatalo fatu le tātou proclame ia Fendi Pili
le mafuta mo motu tele sala fai so le amu ia o fenti wai o tu motu tele sala fai a ya el munatu mo lunga na manu ia ta faonga ia matulanga pe ona iai ia le tato wa proclame ia male tu ala radio samo se frulima iva tolu amo ia matulanga pe ona iai le tato musika su fifiloi ole nei foi vanga ole a fiafi male tu ala radio samo se frulima iva tolu amo se utango sa ilia tu le pesele na mo mana o mai ia ona watu vlolo ta wa manu ia ta faonga ma we vanga fendi pili mele motu tele sala fai Le pego fome ya cause I love you. From mole mole let's play Uma fofonga uma say yo I touch you. Sini yo yo manatu. Le pego fome ya cause I love you. From mole mole let's play Uma fofonga uma say yo I touch you. Sini yo yo manatu. Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Sip up is a champion. Shake like a champagne. Me love, me love, me love, me love you. Bang bang bong bong. Sip up is a champion. Shake like a champagne. Me love, me love, me love, me love you. From mole mole let's play Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. I know you low crazy to feel bright in your baby. See for you say you I touch you. Come and feel my fatu. I know you low crazy to feel bright in your baby. See for you say you I touch you. Come and feel my body. Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Ese foi inalu es una peyon e que musa, peyon e que musa, peyon e que musa. Ese foi inalu es una peyon e que musa, peyon e que musa, peyon e que musa. Sip up is a champion. Shake like a champagne. Me love, me love, me love, me love you. Bang bang bong bong. Sip up is a champion. Shake like a champagne. Me love, me love, me love, me love you. Peyon e que musa, peyon e que musa. Ala ofa, alofa, alofa maro ele uma. Sweetie me uma nula lele. Peyon e que musa. Ala ofa, alofa, alofa maro ele uma. Sweetie me uma nula lele. From mole mole let's play Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my usa so tonight. Biggie my social girl. Let's play so obeao, my leg
lo oti lo tu ngamau lo no foanga amu ia le matui tui ole sasa ilo fia ola ailea tava o se sala Samoa ulo utotole uamasa mangano ai oe mangano fo ingao mai lelea Saina o lo fa maoni na o wa foina tu o te tau aveina ele so inga o si o ainga i lauta ita ina o le pala pala na fausia iau wa o toi nuina amu ia le matui tui ole sasa ilo fia ola ailea tava o se sala Samoa ulo utotole uamasa mangano ai oe mangano fo ingao mai lelea amu ia le matui tui ole sasa ola ailea tava o se sala Samoa ulo utotole uamasa mangano ai oe mangano fo ingao mai lelea mangano ai oe mangano fo ingao mai lelea mangano ai oe mangano fo ingao mai lelea Radio Samoa. Taslima Ivaton Amo. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya sa taitasi. Wa au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofo i lo tātou o tino o le ne o tātou mafuta ma whelo i fo i le nei aso fau. I usi mai alau whaafonga. I le sfurulua o a onga i lo tātou o tino una whaata i tai ai le polo kalame. O le ao ina leo tau ta la foa i ngau sia mai le unga e pe o whangu pau. Whaapea pepa i ila. E ono a ono se lau tolu sfurtasi kilo kalama le mamafa o ia o tauta. Na mawhai o na wina e whanau mawhai a onga o ia onga i sfurulua. I to tonu o le tolu masina. O se porkalame le nei o viso soani a ile vaenga o porkalame o ati na e malo o whatasi. Po le UNDP e whatupe. I le whao ngā leo ni PCDC o tauta la foa i se lua. La te whatau taia. O aonga na whata i ta iei lea tau mawhainga. O le aonga tūlunga lua sangata malia i Savalalo. O le aonga le Vaiala Beach School. Amu Academy. Aonga tūlunga lua le Malisi Mulivai e Pia. O le aonga tūlunga lua ma le kolisi maualunga Robert Louis Stevenson. O le aonga le Peace Chapel. Le amosa o sa vavau se tasi o aonga tūlunga lua tū maoti. O le kolisi tama i ta i papauta.
Haonga tūlanga lua tanu ngā manono. Whapea kolisi o le fifi ma a vele. O le autu o lea pol kalame whaataitai. Ia mawhaio nā o ina mawhauwhau o whanau le tāua o le ngāruru e whaatasi. E tāo whire whaateleina o tauta la whai. E pe o whangupau ma pepa i ila. Ai ia whaaputu ma ave i pisinisi o whengai ma lea o ina o ia i tu ai ngō tauta. O se tau mawhainga o iaile tali tonunga a le leo na whaatino. O le a whai titi aia a fianga o le tātou si o manga. Ai mai se lava o tauta whaapea e lau watu. Ile no fuanga o lo la fua i la PCSS i tafa ingata. O le no fuanga o lo i nei fa laptongo ele le Samoa Land Corporation i tuana i mato. O le a avea mano fuanga o mtanga aluenga o ele mafuanga a whanua. Leo le a fea ngai mamata upu umatau i ele o le malo. He au fiai whanua o le estate tausi. Wa wha iloa i lunga o penga te wha ilangi le a matata pena atu o le au whai ngā aluenga uma. I la taulo ngā lurua i le ofisa i pia o le mtanga aluenga o puna o whaare nā tura ma le si o manga. I le no fuanga i tuana i mato. Ma le mafu anga leo le tāpunia au nanga masani a lea mtanga aluenga. E amatatu i le fiafi o le stofi le vai asunei le manavo ngā aluenga. O le tausanga ea feiva se lau ono lua e pei o na wha mawina. Na urua i wha atuina ai e le malo le ofisa o ele mafua ngā whanua po le Department of Lands and Survey. Ai na wo o le tausanga ea feiva se lau varuiva na tu whata si ai loa ele mafua ngā whanua ma le vaenga o le wha sao ma le siusio manga. Na so ai ma le avea ma mtanga aluenga o puna o wha le nātura ma siusio manga se i o mai ina iai le whina ngalo le whainga malo o boi nei. E tu whata si a uma au nanga e fito i toni i whanua ma ele le malo i se mtanga aluenga i tasi e pēna whaavai na le mtanga aluenga o ele mafua ngā whanua o le ailalo le pulenga se ofisa silia to tasi. O lo iai le fuafuanga o le stofi le so lima leo le masina fau o se tema. O le a amata wha awa waile au nanga le vaenga o ele mafua ngā whanua mai le no fuanga fau i tuana i mato. E torus futasi te usanga le matua o se tama wa whaito lua e to whala na whanau. Wa whaasala tupe le lua awhi tā lama no whawava ai se furulua masina. Ina ua wha mao nielo na morianga le avita vale wha tamala. Na maliu ai se tama ua whaifo ilo na ainga e to lua o nalo. O wha mau maunga leo sātu ina atu le wha msinonga u wha ilo ai. O le na whano le soifua na moe le awala. Ai alu watu ele ta vale le ua molia mawhai nai le uru po le ao le ua maliu. Whalia leo ia latu wha mau maunga o le ua maliu. Sa awai se inunga ma se tasi o le na ainga. O le mai o le inunga na nga iai lo latu whale peitai. Sa le mawhai le tasi o li e mau paolo ai le ainga o le ua maliu. O na ave le ua maliu le whale. Ina ua taotoane ma moe i se vaenga o le ala tele sa napu. O le iwa i le pō na tu ua i loa le ta vale a le ua molia le whale mai i sa fata. Ma nga i se atu e fia nga i lo latu ainga. Ai po le se furu le pō la valea. Na la vea ai le ua maliu e pe o na whaalia le whaai unga. O le pa upito i luma o le tūtau matau o le ta vale. Na fia ai le ao le ua maliu. Na whai le sala le ua molia le nuu e se furu afe ta la. Sa whaia fo i le i fonga i le ainga o le ua maliu. Ma ave i aile se furu afe. Fitu i e te tele. Ma le se lau pusa apa e fesoa soni ai i le lau ama. Na talia le wha masinonga le furasanga leo. E le tala whea ngai se wha salanga wha whale pui. Ai o se sala tupe ma ia nofo vava aia. O le lua afe ta la ua wha salai firi. O le atu ina atu i le tina le to lua leo le ua maliu. Ma ua wha tonu ina fo ia wheiroa i ma le to lua le ua maliu. E whaia i ai se wha mau la longa. O na tasi leo atu ngalunga o le tina. E le io atu le ua molia la te wheiroa ai. E tolu masina e te tau na tutongi e le sala tupe lua afe ta la. Ma a leo sita ia. E wha masina e nofo salai i le whale pui. E se lau fo i tu lao le angalu e fua ai leo ua molia. Molia le lei o tangata lau tele. Au i sa moni tama i te televou se tolu. I se wha moe wha le kale sia. Sa le aiso lātou si le fiora lātou tāwhaonga i se whale tali malo i se tasi o afia fipo. O le atau nuu ai ni ngai o inga soli tū la whono ma māta ngā se li televou. Na lātou fitau iai le whale tali malo i a pia. O aperida le tausanga nei a o iai e tama i ta i lea noa whanga mo se tāwhaonga. Na fitau iai le tasi o i lātou mele ua molia. Ina ua wha masani iai le li o lui poka. Na molia leo ni soli tū la whono se fitu.
Nei u ina inu ma tawhawhau whatasia ia ta mai ta i male ua molia. Se ia o ina aru le latu ta elenga le vai ta ele o le whale tali malo. Ai maua ele ua molia le kia o le ta vale malu ai au noa male iloa e ta mai tai. O le pola valea na o ai le malanga le ua molia le ta vale. I le whale na wha mautu ai mana nofu ai e ta mai tai. I le loto a se kalesia. Na talepe ai e lui le whai to o le whale. Ai uru whale wha malosi te tonu a o tō wha ia ta mai tai. O tō laulonga leo leo lo wha mtalai ngai o inga sori tū la fono, ma le mātanga na whai e le ua molia, se ia o ina vidia le tasi o ta mai tai leo leo. E o atu malu o le malo, o lo ia i lava le tau le lea i le whale ma latu pue ina i loa ma ave mo suenga. Na i oe lui molia ngai fitua leo leo, e pe olo na tau ma whai e whaatino se so tanga tau whai ngā ainga me ta mai tai, o le telepe whale, ngā oi o le ta vale, o morianga o le whaaleanga o mea tō tino, malona morianga o le wha matau e wha o leoti, wha pēle morianga o le umia, o se a upenga matau tia o se ua mea. O le tōngi sala le wha masinonga, e limas furulua masina, po le wha usanga ma le tolu masina le whale pui pui, to e se aini masina na nofo tau fi ai. Wha tunuina le ave o le suafa o lui poka sa veu, e wha mau le le stala o tangata o wha maunia morianga tau whai ainga. Wa matua tapu mu wha sa mai le wha masinonga, ona wha lau i loa so se wha mtalanga i loa i ta mai ta i to tolu na fia i le soli tula fono. O lo o wha au pea ona nofu tau fia le vai ngā leo leo le li o pokati tuu po pokati wha tau i limas furvalu tu sanga le matua, o wha si to uta se i wha mautu mori anga leo leo, i to tonu o leisi lua vāiaso. O le amatanga o le vāiaso na tula i ai mo le te mua pokati le wha msinonga, leo lo mo lielo na whao o le maliu se tamao le nuu o no whali. Wha pealo na whao o le maliu se leo leo satini, le sunga peni amina perite. O le asolua le vaya so neina whai eito e sa uninga, malango mau le malu le malo ilo na ainga i whale tangaloa i sa fune sa vai. O le awa yatu o le whongfitalai o le pāle mene, i to e sa uninga o le malu le malo, wha pia nisi o sui whai pule matai o le malo, na le wha taunu ina i le whono usu i le asolua, ai fato ato e wha awau le asolulu o le vai so nei. O le masina fau se tembo le ato e vala wai morianga o pokati tuu, leo le afa mautu wai morianga uma leo leo, mai te tau no o antu i le vala aunga o so ai, o wha mautu se lo ia e tu lai mo le ua mo lia. Manuela na ianso i fuafuanga ma ngā ruenga soifu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. E si lia mala se laufala o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunuu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Anga i loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo loa inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala umai le olua tasi o valu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. Whaatupu te leina pea le tele o whaalavelave soli tū la fono, ia pei ona whailoa mai le tusitala o le tātou a porkalame, tō whautanga vaia, tipi autanga vaia, i le nei fui vanga o le fiafi. Lono winga a whapea o le ete, saune te whaimalanga i Samoa na o ete no fosfalitali malo, me se lava na o le tina po te maitai, ia mataala tātou, tala tātou waanga le nā wai, e le loa le teimi e ratu le fili. Ia le lau tau whaafonga mai, ia o loo whaatupula ia pea, vaenga soli tū la fono, ma le au le mi ngao, ma le au le aini i mawhauwhau, ia le ua, maua kua leo leo, o loo iai pe tu tonu o le poto nei tamaita. Ia ao nei tamaita ia sanga i Samoa, ia i Porkalame whaale kalesia. Ia tūlangalana pe o nei iai, ia whaatasi ei masi, li le sa maliwai ia se tamai na ua mai ia tau mawhaino le ava ia latulo moe lunga la awal tele ia nei vaenga whapena e tau ona mataala tele ia i tātou lono winga whape o mea ia i aso ia ia ka ilo iei a mise lava nuu i tātou i tua o mako ie kua aka moe i lumana warakele i aso ia kaule au i wawai ke meren ka vale ngā usol whangua mea ngā kele makongu i ngā vai kem a ka moe ana i lumara awar kele. Ele ase me o ie wale ia masa ingan makongu i ngā vai kem isa i se ka avale. Ia au teimi lale nei.
ai o ngaso le alu mor ko ai e oi o ke mo lunga le awar kelingi ke io i pelon fa la lavelen tu lai mai e o ova tele le ava malosi ia le aulo le fale mo ai longo winga mo ko i ma farka ka le wo fi we se le si ia vil fale ia esa te tau fo tangata le na o masia tama ona latu se soani inga ia mo war saunga le mu le ala o le vel tam tele lo pena i lo le avita vale ia po le mea le i lo le avita vale o mafu ai ona tupu le fa la lave a le mea ia silo na taua ai ona aru le tu ainga te moe ai le ngata i Samoa fa pena foi tutono ni usila ngai o ka ko ngi usila e ke ngui ngwar fa le sia ainga e moe ange ai o fa lo nga ainga ki nga ngai lo le so ko fa le pas ko ainga ala wa e moe ange ia ia fa tete tato i fa la lave tupu ia matulanga pe o nei a mise tato ia fie fa mingi o paki ko kongo ko ainga a o ko fa nga me ko ainga io e ave pele saunga le fa mo pele saunga le mu yo tu ainga me so nei fa na teine a fie ingu pia ma fa se paki sisi le le ka ko fa kala pu io e fa e ko paki io e awa o nga ia inga ma mo moe ia a le saunga le mu ia lo to rua ma la fa na teine nei vaenga le na e telina a fie foi tato le tu na fono tato fie fa nga paki ko kongo ko ainga ia le wo fe ku ngei loa ku ulo io ku ulo nga me or fai paki i ko kongo ko ainga a fa mo muar saunga le mu ia na fai ku nga fai nga paki ora ye lo fa na teine ora ye si ko lua e umbange la kule o nga la ku ngengo i la wa va nga ke ia yo ngai fai ke nga la nga ngai va nga le na ia mole alo ka ko wanga aku anga ku fai ngon neto sanga ke mi sama ke mi fo e fie ka ko fai paki ia matulanga na ia e fai ma awa onga male songa mo tatou nei vaenga le na ia pe oni ili tatou proclame fa taile to fa tanga ve tipi tanga vai ia mo le tu fa tasio tatou tala ia pe ona fa fonga mai ili tatou tinu ili nei ia fiafi session fa poponga ili taou valu le so taiao Talo tau mo tatou le nei foi vanga la fiafi report mai lo fisa va aita yo kilani fa nga solo ye yo fufuanga bese lava foi tatou wanga tu fai ungo le nei va yaso se fulu ono tikiri no ma fana se fulu no ma lu mo tatou le so langi le le taiao pita ina ye ni taimi na to ulu va solo ine timunga va ta se manai awa ya masusu fo tu langa le tau pe no report mai mo tatou to lu ne timunga la iti lava mo tatou le taimi lo boli fa nga solo mai le fiafi le so ya pe ona ye le talo tau mo tatou le nei foi ya so fanga solo atu le so taiao so freile le fa mawina se fulu lu tikiri no malu se fulu no no ma fana la vai fo ina ipu o le ngata fo ile na timunga la itio la afia le talo tamo tato le taiao ma tele la fo ina langi le tulanga le tamo tato le so taiao aso to na i pe fa pe tato teulia tu lo mal malo si mai le tua telefoni so ila tu fa pe na no fa tu tayem fa tu ina fu fuanga ile fa ungo le neva yaso se fulu no tikiri no ma fana se fulu no malu foi ya na fa pe na fo yo na langi le nei taimi ya ai ye fo ni so taimi la fa pe na na ye le to fa ta uma ta ulu ne timunga i mo le talo tamo tato le so tonai fa nga solo tu le so sa Talo tamo le tatou tinu o Samoa tolu se fulu tikiri no vevela fa tu langaina ia lua se fitu lo na maulalo pe ona yai langi le lei fo le talo tamo le tatou tinu o Samoa ia pe fa pena sa uni sa fenga malanga mo Samoa you are lucky people ia va ilo sanga le mufa mole o makwai ko kele le au le ngi fai ai le ta o mai ma report mai ia a mise le fa yo so fa inga fa pene ia ke kango ko ilo ako wala isa pocket money ia o so mari mikula no winga ia fa tete tatou nei vaenga le na ngata i fana o le tatou atinu se fulu valu minute tale valu le taiao sua ngata i fana au kilani mo mali atu le poa na nei su fitu minute te le valu fanga solo mai one hunga tasi le minute tasu martasi sua ngata i fale one hanga mo mali atu le luas fuma fa minute e te asu martasi le poa na nei o ngata i fale manu kau hete le failo mai luas fuma valu minute te ale se fulu le taiao sua ngata i fale fitu minute tasu martasi le poa na nei o le atu e mo mali atu ngata i fale fata se male no fanga muri wai pinti le mawina se fulu wiva minute te fulu li taiao ya suar ngata i fale mo mani atu se fulu ono minute ta sumartasi i le poa nane
Ka lena o whainga whaiva whailua mai mo tātou le so, langi le leile so whapena tau aso toa na ilangi le lei, aso sa langi le leile so ngafua whapena foi, ia male aso lua o vai aso asau, le whailua mai mautua ilangi le lei, ia le ngate whale mo tātou pe o iai, ia le whaiunga le neva yaso. Tūlangana talo le tau marangate whalo le tātou atirou, reportia mai lo fisa wa ai tau, ele nei foi a fiafi. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. E asa vao le matua o whaiva e tausa ili ni la au le lei o le whilinga. O le whaiva o whaatufunganga whauwhale, e le whaingo fie, e le mawhai lava o na amataina se ngā luenga, vanga nā ua malie le tufunga ua lava ma le leila au o le ngā luenga. O la au la ia e ta ua o la au o le whilinga. E matua ta avao le tufunga e saili la au nei. E whili ni la au ua matua, la au ua a o le lei ma la au u taia. E fua uma le whilinga o la au ina ia ngafatia e le fale aso wha maaso timunga ia po aso leanga foi. Manatua foi, o le malie o le tau fale mau I le ngā luenga e mawai ai o le matua o whaiva. Ia o tala ai lea I le matangi, matala ave e sili, o tala I e sili o na mawalunga I le wha moe o le tufunga. Awa o le upu moni, e tautala nei mō tae au. O le ala fo I lea e tele ai upu o le atunu I whaiva o wha tufunganga, ma ua wha lupe ai fo I lantou o ngai o tupu. E ave iai e Samoa o lantou sa. O se tupu e le se maota e le o se tupu. O upu e whaamatala I tangata ua iaini tā leni po ni mea lofa tauto mai, ma ua mai tauina lo lantou loto to anga ma le maa e mae e ati a e ma whaale lei atiri. Ua mai tauina pea leo la songa o sia li ila nā onga. Ti ngā lava o na maua lo na whailonga, a la lava ua toe sa ngai fo I sa ili le isi whailonga. Ia ai a manatu fo I le auto waa mai o tātou tangata mai Samoa I New Zealand. I nā tau sanga ua tea. E o mai lava I so nei. Tau nu mai tau a mata nei a inga I nei ma le wha moe mawalunga. Ia maua ni a onga le lei mo le whanau a wao la tau luma nai. Ele I filia ni ngā luenga. O le ngā luenga lava na maua, na ngā lue ai lava ina ia maua se whalawa, manai lava, ia matutongi ai pili o nai tamaiti, ia manai taulanga mo le lotu. Ti ngā le malulu o le tae ao, po le usu ti ngā le malulu o le tae ao po, ia ai usu lava o na o mata o whanau ma ainga o lo whaamuri mai Samoa. O le winga ta vao le nā o le matua o whaiva sa whaia. O lo whaia pēr. Ma o le a whaawau pēr o na ta vao matua. O na o le nau ia aua ne I whalo lo le whanau. Ia. Tālu sia ia malama le whanau. O la tou o la au o le whilinga. E asa vao le matua o whaiva. E sa ili ni la au le lei mo le whilinga. Ia manuia lau whasonga le nei asu. Hei! Tā alofa Samoa, wa ule nei o kāsu ti alu, a wale suia le ngila ura ule ki o. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a.
Tio fonga mata ngo fia le nana vai pesa le Tatiana te warunga to le tautua sunga ya asiava tui pea Antonio. Ya male tata por Colombia na pe ona ye le mau fa samo moni sono fa poponga le nei foi a fia fia lona so tofi. After to foi le sunga ya asiava tui pea Antonio u ia ngase se uso a ya alai mo na malo silto anga ingwang fala au ya maltu fata si o le tata por Colombia ile nei foi a fia fia sono fa poponga o le aswa tai au da mo foi sono fa poponga o le tata por Colombia na ya mo se uso ya asiava tui pea Antonio. Toi fa fero ai mafata fatu le tanto por Kalame amanta tu longo le ngata fo le Queenie Robert Savelio le mafuta mo le nei fo vanga le fiafi fata fatu kisa so le fai fata fatu fo ya Fenty Pili le mafuta mo le motu tele sana fai ile nei fo ya fiafi lua le vuka fatawi so fo mo wi lua alo fatu mo oe le ngata fo le David ka tapu so fa tele fata simai ile nei fo ya fiafi male tanto por Kalame lavena nai alo vatu sia uso faftele fata si mai le nei fiafi I o tuli tufunga alo sina ati mai lunga le tanto YouTube channel ma lolo se fo maruia fatalo fatu Amelia Fatmoana I lunga le tanto YouTube channel Alpha Dominico ya ma lolo se fo maruia faftele fata si mai Amelia Michaele Sarah Lasalo ma lolo se fo maruia faftele fata si mai ya lingata foilia fatalo fatu ya Money So Money I lungo le tanto YouTube channel mo le tanto por Kalame pe ona ele ni fiafi Nita Saulo so fo morbe Nita fatalo fatu fo ya Johnny Tauti le mafuta mai ile tanto por Kalame ya maleto telo liso ila to pe mo le tanto por Kalame maleto tua ola nei fo ya fiafi le lua ya li ilio la fitanga so fo morbe mai sini o setania fatalo fatu ma lo so fo morbe pese na mon mana mai I o tuli tufunga mai tuna valua langon no le alofa mai ale tanto pese le tala le tanto leina ya mo le fa mo dianga le sfada mo le soifua fatalo fatu Maria le sina tavai mai sini o Italia ma no le soifu mo via il faingata la mona le alofa fofonga fifia faola totonga Lola lele e peye pupula Tau moto maya ilo umoenga Sauna maya lo leo malu E fai malai le malulu Avea malangolo mafana fana Wala o ilo uanganga Oh falling up o seata Fanana iai o unei mata Fai oe maso ama upaanga Momo o iai o teine matama Sauna maya lo leo malu E fai malai le malulu Avea malangolo mafana fana Wala o ilo uanganga Nayo uinga o te tiwai Peise angelo ila uva ai Se mama ilo lima se fa amau Le lo fa mo oi e fa avadau Sauna maya lo leo malu E fai malai le malulu Avea malangolo mafana fana Wala o ilo uanganga Sauna maya lo leo malu E fai malai le malulu Avea malangolo
oe ilo uanganga Wala oe ilo uanganga Tato leina le watala tumo oe mo le whamarianga las whanau mo las soifua. Tolu fitu taslima i vitolu. Ia le tato leina, whapena fwoi marungo le tato YouTube channel mo le tato Facebook page. Le tato emaili on air at radiosamoa.co.nz. Ma wale le no mo oe mo le nei fwoi wangla fiafi. Talo fa le tato wala au. Talo fa. Talo fa sau. Soifua manuia whani. Talo fa malo lava kau kua kungu e wiang malulu. Ioe. O kau kua inga pesika kua kungu e au. E ala le o sulima i kolu a mo. Whaftai lava. Ia e whaftai lava mo le avangoa. A waku whamangianga ngei ma alofa anga mo le mai kaile o fuatai tufunga. Iosefa mai le afio anga o asau. Po le vai maunga kasi lua kolu whai mangiangi. Ia fuatai a whai whanongo mai o le asonge wa koilo wongo sfuru. Kelenge kau sanga fuatai. Whamanguia le kua ia ki oia meisa kausinga o ainga. Oro whaanganga e mori aku i a kangi ma le kourua ma le whanau i maangele. Whapea pulusi ma le ainga koila lo i lau mua Wellingtoni. Sili alo whaanga le sao ma le whanau. Ia whapea lo whaanga o whialawhani ma le whanau. Manguia lo wongus fulu. O ne anga maunga ki e whafkai sau whelo a skaimi. Alo vatu fani whaafteile wala a mai manuia fo ile nei fo ia fiafi. Lo to ever not tato leina mo le whamarianga las whanau las soifua. Tolu fitu ta silima i vitolu. Tato imeli le watanu mai a tau le nei fo ia fiafi mai a toa tau tolo. Whamari atu le aso whanau o toa tau tolo tuna. Whaaftai le tua wa e au lia mailo 5 tau sanga. Whamanuia le tua ilo walanga tuputupuae. Alo whaanga mailo ainga o mai New Zealand au se talia Samoa o Matio. Mai se ai papa le ulu leulua i te atumua tautolo nana aimasi o lo mamolinga ai wha silsila ilo sister and best friend of Cecilia manuia tele lo waso whanau i le nei whaanga ole a fiafi Leise tātou waso whanau lo watunu mai lunga le tātou i meli mai a lisi seve lo wanga ngae e wha manu watu i a Iova o mea umafoi oi to tonu ia tau ia wha manu atu lona suafa pa ia. Wishing you, my dearest daughter, Rufa Isabella Seve, centenary, a big happy 8th birthday today. Thank you, God, for blessing you with another years of life. To anga ilea onga matei lelei. Usita i mawhaalongo Ruf ia wha manuia le tua i lowo langa tupu wae. Manuia tele lo waso whanau. Have a fantastic day at school and I will see you after work with your cake and food. Love you always from your grandparents, Mangele Tulimu and Futino Seve, Mama Lisi Seve and Sister Rupi and Brother Rupin. Manuia tele lo waso whanau le nefu vanga le fiafi. O le aso whanau mai a Rufa Liu i le nei a fiafi lungo le tātou i meli. Alo whaanga ma whaamurianga mo le aso whanau o le tamaitai a Camilla Langa Aya i le nei a fiafi. Whaafetai le tamā whaalelangi i na uaulia mai e oe le a whawhine lo waso whanau i le so. Whaafetai lo wala tawivi la waonga ma so o lava se fuafuanga e te iai. Whaafetai lo tauto atu i le alii i au teimi taleni ia maso se mea whaamanuianga ai oe. Tu mau i le tatalo a wao le kile na o whaamanuianga uma le alii mo oe le lumanai. To anga i le lotu malaua onga ma ia whaamalosi i le hao uino whanau i le seminare. Usi tai mateina le lei. Ma wha wau pealo whai o mele lei uma
ma le alofa i so se tasi fai a te whaatele le ko pai koko ngā ngei ka masasa o ngā mātou te ano lofa tele mo oe la whawhine alofa anga o misa a leka liu roof ana le toa liu ia pamaliu mo oe manuia tele lo waso whanau mo lo waso soifua i lea so talofa talofa lava soifua manuia sauno mai ia whamolmole whamanguia kuala sfanga o lau grandson lea o toa tautolo ia toa ia manuia lava lo waso soifua whaftai lea tua wai au lia maile lima o tausanga ia lofa lea tua matoe whapopo nisi aso o lo olanga ia whamanuia lea tua i lo tuputupu wa e malo ai maise lo amatai lo wa onga fou le vai aso fou whamanuia lea tua ia te oe o lo whaanga mai lo papa o le waitu mua toa tautolo ma lo nana o ai masi silia ai maise lo tinga o folinga ia ma lo sista o Sicilia ia mau ainga umai au kilangi nei ia mau kaseng ia mafaya si Jay Evan Nathaniel ia ai maise anti sui ma anti sulkolu o folinga malfanau ia ma Paula malfanau ma Savea malfanau ia whawhitai lava mo le awa noa Haftai manuia tele le aso soifua talofa talofa soifua manuia sano mai talofa sam soifua manuia mano soifua chau ka ua e vakulau lau whamangianga mo lo ua sapanga nge yaso wikalo fai ia ua a toa iai long la uongo supi ko kasa whamangui ia whamangui mai pele tua ia te au a wale tau tua ino la o le ngaluenga le tua ia te whaopopo nisi tāsanga i tele o te soifua ai mau au nai mo le li ia o lo whaangana Alo fatu Rachel, manuia foi le luanga luanga na tausi le nei afiafi. Talofa. Talofa maro se fua sau. Sai fu manuia. Ia paftai mo le avanoa. Ia fa manuia sulava le asfana o sau tama le o te maia nik po iane. O le aso ato i ele taso on tausanga i te maia. Tai tono te le ilo se mea ia fa manuia le atua ia te oilo asfana o le aso. Ia lo whaanga mo mole atu lo yo anti mo pradas mai Samoa ia whapea fo ilo nena le ilunga le lainga tawa lo whapo iane fui maono mai manrewa ia lo whamo oisan a manuia le atua ia whaasifua Whaftai manuia ni a fiafi talofa ia le na eise si wala au le ai te lona paula na ua whamunianga le ilunga le tanto imeli ile nei foi vanga la fiafi ia pale tanto por kalame ai sisi ona e se fa na se sau tanto fala le talofa so fo manuia to ina a bongia ku la fa ga uskele ga dai a ko e lo ga o furu barfiku daga laito baguia le kale sia ga ke kausia kausia ga ba sau ba u Ele mas se ka we manga ku Rachel ang kakalo nga se umangu. Ke vela kuka ko la pule polia pula ko ko si ole paga. Alo va tu vai tel vala mai. Ya manuela fiafi. Talofa. Estelo leanga. Esse meu foi fa ia. Papele kausingu ulo moku. Rachel, alofa ke le akumo ele uso. Fa manuia le atua lo wasto ifua. Alo fangia le atua to fa popo atu nisi asto. Nisi tausanga mo lo so ifua maleola. Papenano i fa malo longa le atua le uso. I ele atua i nisi tausanga i tele wa so ifua lungo. Le fonga ele. Yo lo fanga nga eva kuma ya ma ko ye fa long watu o le watu lo on mo to sang le kai ye ai le kai le ki lo matu awa
Ia whaftai sau manu. Alo fatu after fatu simai alo fatu. Talo fa maranga lea. Ya na. Ya o tātou whamurianga lana o la sofana maso soifua ele nei fui vanga la fiafi. Ya male tautua Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. O tō umana wawaulia mai tō aso whanau. Ya talo i lea tua i te maua ni siam se tele mo o tau. A popo mo fōa inisi tausanga ia a wanga luenga o a onga. Ia maso se te ute pe ona iai. Ia au tātou au mawaile nei atunu. Mai le pulenga mara au whengaluenga. A le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. Manu e telo tō aso whanau maso soifua. Ya ma ilato umala wapiona. Tā pena ia waso whanau mō tātou le ngato poa nā nei da soa tai au aso tō nai pole aso sā fōi. Ia manuia tā penperanga. Ia manuia fōi o tō aso whanau maso soifua ile nei fōi a fiafi. Mai le pūlenga malau whangaronga Radio Samoa. Happy birthday to you all. E tupu pea ia suuma solo ini ai se tau nuunga Samuai imana tua oi itai ni uma So'uni lalu langi iang ai lau fu'a Lucia ai taunu ulo ufa moe moe Samuai o te fo ia tu tafa atasi ma oe No fo bea ia o te arua Aulo ufa tu lava o esa
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Beta Drive Doctors ile tau longa fa tau I mangele fa pea manrua o le vainga o so singa se pe amana o mia e fa tino e foi ma tupui o le fana witi o tupui le covid is fluiva mo ila tau is fluon tau sanga malunga atu fa pea ma tupui o le flu ala au telefoni lua lima fitu valu lima iva valu mo so no e fa tino nei au nanga o fisa fo mai mangele I taftafane o McDonald Amanrewa e taftafane o le faletusi po le public library. Beta Drive Doctors Clinics. Mo tupe fa moni Samoa mana tualo le Pacific Easy. Olo fa wa pere tatu fa toa na le lima tala to tongi mo tupe fa moli be ai fa ngai le Pacific Easy mobile app. Olo no for the direct transfer to posi sa oilo tupe le tatu account ma fa tino la foino tupe fa moli lungo le telefoni ai nga fa bitoa. Ioe fa sauni loro taimi mau tupe o tonga tale pensini ai fa ngai le tatu Pacific Easy app for the direct transfer mo tupe fa moli. Olo no for your tatu ofisa your tara o tahu huma mangele po tatu la silia ma le fitu se fulu fa sopori ai New Zealand. Mo disa fam talanga pala aule o Barcelau o tasiono no po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu fa po le lua fitu ono fitu iwa bar fa Pacific Easy ola ba anga mo tupe fa mo boli Samoa. Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo, se kia Radio Samoa. Le wa tula bali tatu te mile wati le nei fuvanga le fiafi se furu bali tasi mi dute le tuto na ta le valu ya male tautua le Radio Samoa se furu lima iwa tolu amo male tatu por kalame fanga solo le nei fu ya fiafi lo te mai te watu ila umasini le si tu le ya eleni tatu por kalame fa tulu nga ina piona ye por kalame le stofi lo no winga ya ole ama wese te mi tatu te tantara noai ya ma nei fa monianga le sofana asu sao tama. Ya, mau fwisina vano e te whaasoa mai ei, se mea le leima, se mea mātango fie, na e maua mai, ia pesa e a oina mai siuta ma, ia mātulanga pio ne yeile lua maftanga, ia malauta ma aile motu mai tātou ma le taula, ia wal mea moni lava ia, to telefoni siuta ma wa whailangi le fōlango le nei tausanga, ia whapena fu i le la tausanga, ia a olewa whaasauni atu tātou mo whai ungo le nei vai aso, whailongaina, ia le aso sao tama manatu foi ia na ua ta penaltina male fanau ia wase me alofa mo le aso sao tama ia na ia tatu fasilsilanga la ne utenu mai tau ona fanga solo foi le tatu por clame male tatu tutua male tatu we vai vanga le nei foi ia fiafio lo naso tofi ma no nga lue ma no foi le fa ma no losi a fasilsilanga le utenu mai tau mai le fio anga o mangyangi e fasilisi atu malenganga whaloalo I alo matama whanau umo la fio anga o mangyangi o lo alala mapapa a au I New Zealand nei. O le awhaia se tatu whilo inga I le aso valu o se tema aso sa lea e le tula e lima I le afiafi e tala no ina I nisio mata upu taua e whaia lea whilo inga I le numela valu hours 20 o tahuhu I o le ile o tahuhu Rugby Club Hall e tāua lo awai mai, mo nisi whamatalanga whafsota mai le tātou numera o le orua tasi, lua o nono, toru lua o orua tasi, lua o nono, toru lua o po le numera o le orua tasi, lua marufitu o lua, orua tasi, lua valufitu o lua ma le whaano lava whawhetai. Mau filfili ma le tātou tusi o le songa, awane ngalo sau lo mingo o le tusi o le songa, Fatasi ai ma le lolomingo le vau filfili e fai ai sau mea alofa ai mo le aso sao tama e mau ai wha lupenga o Samoa e sisifo tutuila mamanua o nisi o tala tu o Samoa o ala ngā upu o le matafa i le matai I le whaingo o whaalavlave e pei o le whaapoiponga ma liu o le susingo a inga fesile whainga o paolo se I whaanoalo whaalangingo I kalesia ma le telo ngangana whaanolonga e fitu se fulu tālalo na tau na lo ofisa na Radio Samoa I le tolu pā tolu ono Hopewell Avenue I Manukau e mauai mo nisi whamatalanga wala mai le lua ono lua ta silima I vatolu lua ono lua ta silima I vatolu pe tanga iane I le shop at radiosamoa.co.nz whai mai ei sau oka ia mo le tātu tusi na pe o ne iai I le nei fo I fiafi
Whailoa inga Samoa poto ma vasa manaia Western Beaters ia male New Zealand First le fa moe ia mo le whaiungo le neiva yaso. O le ata oto pea ia pa ia ma mamalu o Samoa o oe o le ia e vivia a o lo tātou sa e fautele a wala usa ilinga malo o Samoa i New Zealand nei. O le ala leo le nei wha silanga. O le aso wharaile tolu se fulu au kuso i le tau se fulu maletasi le tai au, ua atofa e wheilua i ei Samoa poto, ma le afionga ia vau vasa mana i Western Beaters, ma le vaenga wha upu whai, a le New Zealand First, e talo wha anona tuai, i le pa ia o Samoa i so se tu o le a aitele o Aukilani, ma tafa umo o Aotearoa, e awhiwhio mai ma tala a au mai, se i momoli la tātou a vei, ma whaatangi sia le lango le New Zealand First, i le pili tau whaofi al whaipule o te anau tu yono o lo ta oto nei le palemene o New Zealand, e toi whaafo i mai le City Seni New Zealand o tangata Samoa. Ua tali mai le afionga ia wawasa manaia o le amalanga umamai minister ma whaipule umo le New Zealand First, a maise o le Prestene ma le vaenga wha upu whai. O le afionga ia wawasa manaia Western Beaters o ia o le sui pa le mio o New Zealand, ma o le minister foi o le va i fafo o lo o manui ai lo tātua tinu o Samoa. E maua lunga ia wawasa manaia wha manuianga mō tua a sina, ma o se avanoa lea mō tātua tangata matutua e whailoa i ma whaatalofa ia wawasa manaia. O le nei whailoa inga tāua i le aso wharaile tolus furu au kuso o le awhaia i le whale o Samoa i le lotoa o le konsula o Samoa i mangele i le tāu se furu maritasi i le tai ao ma e tatala le avanoa e awhiwhio mai eilo tātua tinuu. Mo nisi whaamatalanga whaafso taiteli ai Edward Boni i le numero le onua tasi ono tasi valu o whalua. Onua tasi ono tasi valu o whalua i le ava male whaanoano. Laise tātou whaasilsilanga le utanu mai i tū malo si umu. Ta oto ia sao le vau filifili pa ia whaalangia o Samoa i Aotearoa nei. Fata fo i maunga pa ia o le tana le lei i fata e fia. Tulou na lava. Ai whaafua la langa se leo o na ua o mai le tusi tālo sanga i le asusunga i a lans unga po wale. Ma le pa ia o le e whakasa i sa anga. Ma na o mia lava sina feso swani tau seleni. Whaale lei ai le malu mo tāpua inga. Ua whaale angaina se vaenga. E le whaapito manu i atasi. O le mea sa tātou whaia mō mani noa. I le sea mo le matangaruenga. O le wha moe fo i le namo sa anga. E wha ololo ma au atu ailo tātou i tū malo. Ai meise o alo matama whanau uma sa anga. O ni paolo fo i maningafa. Fina ngalo malilie. Awhiwhio mai se i o tātou swala pule. E sau fina ngalo mani manatu mo le nei wha moe. E tau nuu le malanga e mamoli mai le malo sa tapena i le aso luas fulumarivo au kuso. O na tātou whelua i lea i le aso tolus fulumaritasio au kuso i le lao tu tu la pou ma le sui o le malanga. O na toi fo i ai lea o le latou i Samoa i le aso ivo se tema. Whaamolmole e whai la tātou awa whaatali e tungase tupe mō lātou a wae umatu e foi e tātia le mālo mō tātou. Whaafetai le lava o le tuatusi se fuluma le 5 Imri Avenue i Mangele i Aukilani. Aso tona nei, tolu sumalitasio au kuso e le itu lai afo le whai le afiafi. Sei nie to whai ono tu pola lafi o luatasi o varufitu o no lua whatolu. O luatasi o varufitu o no lua whatolu. Po o tu tu la po olo i le o lua fitu, lua noiva, fitu wha luono. O lua fitu, lua noiva, fitu wha luono. Tu tanu foe ese mole tu malo i le ava ma le whaanoano whawhetai. Leise tātou whaasilisilanga leo tenu mai a fio anga ma tāutu i le whanga. Whaasilisilanga mai le a fio anga o ma tāutu i le whanga o lo a fio malala i Aukilani nei. E vala au whaanolo atu le pa ia o le tātou nuu. O
O le awhaia le tātou whero inga i le aso tona i nei, tolu sumaritasi masina varulua o lua wha, e le itu la se furu ma le lua, whaia le whero inga i le hola le PIC manukau, e mana mia le tātou au waa poto, ma e vave le tātou whero inga, ona e tua ngia i le aso tama, e le aifo i se wha amarustino, na o nai mea lofa mō tama, wha whetai, se inia le teite i fono le malu sa eni, le tātou wha silsilanga le na. Maurisi maenga te fia malamalama tili ai, wala au le orua tasi, orua ono, fitu o iwa wha. Orua tasi, orua ono, fitu o iwa wha, i le awa ma le wha alo. Wha silsilanga skopa, o le ata oto ia sa o le vau filifili, o pa ia sausaunga tā Samoa. O oe o le fue lave, o le atu nuu ua umona tofi, tulou na lava. Ai whaasina tonu le nei whaasalalaunga, i wō mapa anga umana skopa i New Zealand, ina ia tātou au wai tātou tausala, ua tapena ina, a wāse se le ne whaatino ai le ngaruenga, a le tātou skopa i le nei tausanga. O le nei wha moe, o le a whaia i le aso toa na isfuma le whao se tema, i le wha i le a fiafi, whaia le maoto Samoa i mangele. Susu mai, matala mai au, tātou fia whatasi i le a fiafi, ma whelua iai, ma wō ma paanga, mai le kolisio Samoa uoleva, ona le mafuta. Whafso tai le tātou komiti le orua tasi, lima ona tolu wha. Orua tasi, lima ona tolu wha. Po le orua tasi, ono tolu lua, fitu iwa lima. Orua tasi, ono tolu lua, fitu iwa lima. Mo nisi whamatalanga e te fia malamalama atili ai. Le se tātou whasilanga lau taunu mai a inga whale toi sa tu paitea. E whamana tuatu le tātou maftanga, a alo mawhanau o le tātou a inga I whale toi sa tu paitea, o lo alala ma papa au iau kilani nei. O le ato e whaatanu ina le tātou maftanga, I le aso toru sumaritasi masina valulu o rua wha, I le itu lai tasi la wauli, whaamolmole, I autangia mai le nei whaasilisilanga, whaafetai saunia e lau tafi sinapati ma asiata nu au sala le tātou whaasilisilanga le nā. A inga I whale toi sa tu paitea, e whaamanatu atu le tātou maftanga, a alo matama whanau le tātou a inga I whale toi sa tu paitea, o lo alala ma papa au iau kilani nei. O le ato e whatanuina, le tātou maftanga I le aso toru sumaritasi masina valu, lua o lua wha. I le itu le tasi la wauli, whaamolmole, I autangia mai le nei whaasilisilanga. Whaafetai, se ni e lau tafi sinapati, ma asiata nu au sala, le tātou whaasilisilanga le nā.
na manaya o tia pang ole malai pona oi tua casa moa o pese pese ai tamai tio la penina esi aunu esi le hanele se for io na winga io na pone
Nai whawhiwhianga suwhi floi mō tātou ne nei wanga la fiafi ia mai le au whai pese le puni ala waa ia whapena fwoi le penino tia whau nisio whatunga peo ne ye tātou ia mai aso na sei mawai atu nei ia po nai tausanga wa mawai atu nei ai ono tu mau pea le mātango fie ia manai pespesenga peo ne ye ne ye tātou o whai pese tuai nei ia langona lama fwoi le mātango fie manai o natu whatunga e o mai le teimi le nei le o se 45 minute o te ele tulain valu ia ma fa mai atu ai nei tatu fasil silanga fala o tele pe ona yai ai di sivanga te fia mara mala matili ai mara mali tatu official le lua no lua ta silima iva tolu lua no lua ta silima iva tolu tatu wanga tu le sautama lua so ye tutoe ia ona tatu la sia lo le o le aso fa manatuina ile lalolangi mo le aso sao nei tama pe ona yai ia pe ona ta ole timi o sol manatu ia na ono futa pena ia le fanau ia mesele tinau le ainga ia ta pena la sauta ma ia wa me moni lava ia o tama ia ia se fi tama ni meio me arofa o me sa ole na io tama ia o maua fo ia le vi e la ko male to na ia ka masa onga mole asu sauta ele avera ma arofanga o le faia i o sau me alofa isi au tamana e soifua
ma e ola mai ai a fa pe ola sa mo se utama a o ni ngalo ioi a visi na se leni pe ala vala fa soa ia awale tona ile aso sa utama le tatu tinu o Samoa ia a fa pe fo io ona te lua vala mo se utama ia ona lawa movie Australia ia por fa na ule Australia le ni tama nei vaenga masani lava pe ona ye tatou ioi tulanga lava le nao yai ai a fa pe o le ua a tau sanga mo mua le nei wale maua e su tamale a su sau tama ia mai ar sau ni ngā lotu ia sa valvali atu ia i lona tunga mau ia ma ta pena ia ma sei halo i su tama ma fa manuia ia i le sau tama ia i le nei tau sanga talo fai ia wa o le mea moni lava ia to tele i tātou mo fa pena ona mo tu sia le maftanga ma nei tama ia ono o le malanga le maliu ma le oti ia matulanga pe ona ia le vala i o maftanga ia ono o le vala au le tua ia nei vainga fa pena o le asuia ulangona ina ua eva ai atu i pokalame le asu sau tama ia ua misi mai ei siu tama ia vainga lavana pe ona ia le soifuanga nei ia ma le lalulangi nei ai a fa pe fo o lae i le falo tangata matutua siu tama ia mana ia tele le faingo le neva yaso awane ngalo ia te oi siu tama ia mai a fo ia uta penanga ia po ala fo ina so ni nga lotu ta u te fo ilo wanga ia si se utama au le tu au no ina ila to ia matulanga pe ona iai ia le tu ai ona ia tatu matua ia i falo tangata matutua pe ona ile so ifuanga nei ia manatu lava fo i si tu ia ai ole mea manino lava ia o tatu lima lava e te tau ona tausi ai o tatu matua ia polo tama polo tina ia o lava na fa manuianga ia pe a mai ane lau tau singa ia uma lava i ulima o lato soifua o la ni ngalo le fa pe wa ia tu oi ia a ole a fa manatu a fa pe maua so wa vanoa ia ona e anga ile iai ia e fa manuia ia ile aso sao tama pe ona iai a fa pe fo nga e fa ilua feta winga malau ko inga o fa manatu mo oi po le alo wa kamai ngai ai po le ale kele o fa ilonga fa alo ia ngai ai le ale mo lungo au ngaruenga ngai ai ele mafai ona e poto atu i loutama e oi o lou lava tama e silio na ata mai atu na ilo fa ilonga e oi mele pese tio fa ilo se bongo kangole su e aku o lo ua tamai o lo valea ua e ata mai ai na vai le mana ia rona winga tato wola masoifua mai ili natural na ili olanga le na lima vai li tama i oi e le leise a onga tama ia au le tau mawhai tama na mafu ai ona e ti ile me ta ule maa sa lafa e oi e le fa pera se maa sa lafa e vaoa au kafa ia au le maa sa lafa fo ile e i ila fa soro a ko ruma o kua o lunga piko laro i ila fa soro a ko e oi ma fu mai la ile le ai o lo tama ile le moi o lo tama ile le fa longo ti nga o lo tama ai tau si tatu ina i ola ia ma maua le luma na imanuia le ngala vai le ye tulanga la na le la wo fa mo ia ile tero tala ia male tulanga pe ni ye tatu po le ala va fa ilonga maururunga o mea matango fie ta mau ainga o ai e mau umana me uma mai ngaruenga siu tama ia fa pe fo ia wa e kau fa fo ile wa e le kau le fie siu tama ona wa mau le ngasi kama fo ie pe wa lasle memory ia pe wa tau fo ile le upu fa faingo fie ia pe wa amata ona pe e le amana ie tatu ono ngasi fa pena le wo fa ia tu ia te oi e le mawhai ana sui sau tamai se palangi, po se inkia, po se maori. E oi, a wha pēr wa soi fuange wa e mau o makele au mea wa ea kuro kama o lepi o le vae, ia wa lea mga iengis, o lou lava le natama, o lou lava le natama, e te o tia, e le suia sau tama, o lou wale natama. Lono winga, whawhaingo fia le tala, tausi, ma le wha mauni e peo na tausi, tātou mātua ia tātou. Ona i motu ngā manatu le nā mō tātou. Ia ina ia tue whawhango ilo mawhau le nei. A matatu nei. Kai aula so whaleile so ko ngai. Ai maua lo wa vango e kia lua i whakau se mea lofa.
e sa vali lo lea I lau tama fai se lua tala ia ma koe wha mangalo koe I lau tama oi wa le wo fai po le ale kako au lelei ma le kele o kako me maua ai a fa pe fe ku u kako ngai o kako makua le a se ngoa kako ma le la au foi lele ia kuku a mango Los 10 minutos o intervalo
vetu au lele ma le vetu ta iala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau early childhood education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o te toe, aua lai te whaatuai, ai lesi tala nei loa lo walo, kala au mai i le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, lima whāwalu, o valu se lau, lua, lima whāwalu. When you shake up, I'll bring you some more. Lua, mai, washishi mai. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, tasili mai, batolo. Luas fulmal valu miru te wa te ai tu la valu. Ya ma le tātou porkalame whaatalo whātua ia ma whaamanuia tu malolonga le neipo Pelenisio Sovale le ngata fo i leo Amelia Mikaele whaafteile whaatasi mai whaatalo whātua e mele tāwo ma lola soi fo manuia whaafteile whaatasi mai le nei fiafi ia whaatalo whaatufo le tātou tutua ma le tātou porkalame i le nei fiafi i le totelo niso tātou paanga i o tuli tufunga le ngata fo i lea ti nei pule tia le mafuta mai Niko la uru ma lola soi fo manuia Niko Queenie Ropen Savelio ia le fatasi mai le ngata fo ile Aisa Manaima fatai le va mai Sarah Mabanga fatalo fatu le nei fiafi ia ma fatai fo ile mafuta mai Ami Robert Manor se fo manuia Ami manuia le Santa Mamo o ma so ainga le ngata fo ile o Taro tamai se fo manuia Taro alo fatu fatai le fatasi mai to anga na lava tu malu Manor se fo so manuia le aso sao tamau so fatai le fatasi mai ile tanto por clame ma le tanto tutua Maria Lesina tava e mai sini au se talia ia le ngata fo le lulu ia li ilio la fitanga tuinga mala mai sini au se talia le fatasi mai ia ma le telo tanto paanga Nita Saulo so fo moria allo fatena tu fa tele fatasi mai ia ma le tanto por clame mai se na musica so fifiloi o le nei fo ia fiafi afatonu valu
Se fonga matango fiena sunga ya tonu mana ve mesi lo kisu amadisi na fatunga mo tatou il nei fo ia fiafi ia male tatou maftanga mese fo nei tatou musika su fifiloi pe ona ile tautua le radio Samoa se furulima iva tolu amo il nei fo ia fiafi lona aso tofi lua se furu maritasi minute le tutuna tale o le tula eva o tatala la laina ia e fa amanu ia ile aso sao tama ai foi se vaenga te mana tua i se utama ile lua mafutanga ia mo foi lua vanu te fa so mai ai ia me se foi le tatu we vai vanga ole nei foi vanga ole fia filo no winga ia tatu le no tala mo tolu fitu tasilima i tolu ile nei fia fitalo fa talo fa la fionga so fu manu ia se uso o Sanova. Oi, ka pe o ko pe. Ia, sono mai na tau mutu mali tala inoso. Sa kula ki la lol le ki o fa mot. Ia le on tulanga na pe nei ai. Ba la vala no, wow, kilia mai tau. Ia. Ia le sono mai. Modia kulo kuen pa de lo fanga no kuen pa kinga o kamalo o kinga pole sanga wa pole ipas fulu walu ka usanga ne asonge was fulu walu usanga ya lo fa ku ya ke yema modia ko yo lo fanga fa mangu ya ko ine asa kamane sa ya ai mai sene manumat pa yo le ku o fa fonga mai ya ta sunga fo o fa nga va ku ya ke di ta mai lo sita afta keli yelo fatu mo manu fele sa tama toskaya ya lo fatu fa tel vala mai tano fo malanga tanto vala ulia na to matana le tanto le ndambo oi tolu fitu tasilima i vatolu ya e fo inicio tanto wona ua tapena ya le tulanga fo ile le ave le tama le falainga mupi nga fo imana ia sina fuanga se fe mai ia le pili le pawa ia male ato le tele ia o kuka ia ai tapena tua ave le tama ne ye fatafau io ave le falainga ile asua ataiao pole aso to nai ia kuilo malongo ofofo ile aso sa ia por ofofo te usa pe fongo fa ku kemi so ta mai ele fa ilo ngal kambamo mo ofofo mo mo ofokuai io ku ia kwar ko ingale ofu pela wi ola seki o ia lenga Paul me manga mir sto o singa ke kusi fo ila ia fa pa lengi le ia la so sa ta mai la to te mo lo wa no tato leina tolu fitu tasilima vetolu na yo fa nga mo le sa ta ma ia a me se foi ia o vaenga te mana tua so ko ba ku ulo le melo le mafutanga ta mama fana e pe ol tina pe ka puipuia ia le fana tato e uia nga alongo nga ilo le tina ka ko fulisi ke me ka ko ke amiorilo ai le mafaiona fa alie le tina tato wa miortama ia wae lo le koe inga ia pole ala vale me ka wa ko inga ole afunga o kako ia i te mi o tato ia e kanga kwar ko inga le ala pingi kako kanga ko inga langa ali ole nga lava ia ole sasa ole umu ole au ole salu ole ale la au ka ko inga ole afunga o kako ia pe o tulanga le nai mana tua i fo ina i tama ia misi fo ia a mionga mali o le to ina pe ona ia na o mata inisio viro kilipi fo ile o le tatou tauvanga le fai ia o le poka mo le aso sao tama o ka se kelo ka ko video si wo ia ia o te lo iloala po ile video si tele ana react fo ile le tatou proclame wai o le fainga le na o le tatou tauvanga e fa masino a o ia le o mata ia o marana mata tangata forelu mawasina na paunga ate lau poka ia onga o mia kule au singa o likes ia o likes ala kele ia o kakangai mangumalo ia e tatou failonga pe ona iai no nga pe ale mawalo wa vanoa o le taina le tula se fulma le lua pe se fulu e pe ile aso ata ia ia male tatou porkalame ia o tama o le nei foi tausanga se fitu minuto le tona talo le tula iva ia mare tatou we vai vanga mai se ia tatou proclame o nai tama umaro fengai mga luenga o le nei po
alofa tele mo outou o ne I pi o te pi ong ma na valoa sa o te sa ong ni te wale sau me alofa na su sa o tama Yalenga, I always remember Ke ia le fia wosi fa wosi ang elo Whaafianga mai le rubber band tu mai tai Lady Kiri. Ya, mal peselen ya pe on whaafonga mai le tatu tinu. Could I have this dance ya? Whaafifi foi le loto tama amata tua singarua wosi. Kuku ai le neipo. Ya, au le yo atu le aso sao tama. Rita sewa ana whaatano whatu. Whaatel whaatasimai. Se usa foi ya foa e for the tea lo pau. Sanga portele.
mai Melponi au se talia manuia le sau tamauso lo fatu mo o te le lopo a fe jo sau tama ai manuia tele ia le nei fe fa tele fatasi mai fa mo na manuia o ia ma le ainga ia pe ona ia la ma wai Melponi au se talia kisa so le fai mal tele ni so tatu paanga ia ma le tatou leina le watu te tala tu mo o tolu fitu tansi lima iwa tolu ia ma le tatou porkalame i le nei fo ia fiafi inawa se furu ma le tasi minuti ona tale o le tu la Eva. O le telefo ilao e kalesia o le neia fiafia o le nei fo i tausanga e whaatino ina fo i tamā porkalame. Ia mo le aso sa o la taula vai e le aso saso e mana i fo i nalvanga na. Ai e fo i nisio e kalesia e whaatino ina e tina. Ia le porkalame mo le aso sa o tamā. Ia so se vai ngala fo i paule me sili mataua o le maua ia o sina avanoa taua e mai moai. Ia mamata mata ia mau fo isina wa onga ia mai porkalame pe ona tatu wanga tu iai ile nei fo i tausanga mo le whailonga ina la o tama ile nei atunu ai pawana me wabisi ele se kako waso marolo ewe ele pila kako sa munta e umana sa tama onga makua i whaile le iale o le marolo nga whaporo ofisar ka mai la sunga fua ia whako aarua ile ele ngaruenga la sorua au kako la le ai pa le aso sao kama ai usu le aso ngofu ele se me ka o se maro lo ka ko father si o e umanga ka ko contra le aso sa e o ia ai usu male maro si ka ko le aso ngofu ia tatu tinga lu pe o tulanga le na ia ine tunu ele se ka ko aso maro lo e ke kangala o e failo aso maro lo ile aso ngofu o ve aso asa pe afa pe o makua i e ngula i kau mafa le aso sao kama ia ma ova fo se mea la ko i le aso sao tama ele se ka ko aso marolo mo le aso sao tama se ivanga nai le tatu tinu o Samoa talo fai ia angale le foi le tu mo Queenie Ropen na Savilio ia telefoni so la tau pe la le tameta ia Queenie ia wa fa pena foi ona vala baltama ia ona vala aupa ia le tulanga na pe no fai lo tu le temi o sola to tele tato fai langi ia le fo launga na itama e pito silila no finga tai te o le aso sanei pe afa pe o le last week ona tu atu o le masina na sei mavai atu nei ia na lua vala me siu tama ona o le malanga le maliu male oti nai vaenga le nai fa finga tati le fo i mo tato ile nei vai tau so i fuanga o tato yai u ilea o lo so i fuole tua ia e fa ma fana tu ia te utou ma ua pele lo tu tele ia matulanga pe ona yai tele foi la o onga meise o nai mea taua ma nai mea onga ua fa penana o ina mai mo tato ia a ole i manava muli lo tama ile nei la lolaki ia fa ile tua mona i tato matua ia fo i mo tato fatalo fatu matalasi leota le atinganga after fatasi mai manuia foi le sound mamo o maso ainga ia mai se lava foi nei matua pe ona ele nei fiafi fatalo fatu ma famanuia te foi le sound ma lua le vuka fatawi ia mo o maso ainga mai se foi nei tama pe ona mal tato po kalame ile nei foi vanga la fiafi le o te varu minuto na talo le tu live ia ma le tato por kalame musika su fifiloi o le nei fiafi peno o failo atu le temi wa sola alo te tilo masia ki akultato por kalame o le aso lulu aso tofile nei ia le tato por kalame fatu lo ngaina lo winga ia o avano le leia tato te vai ia ma tato mafuta le musika ia fa no fo file mo foi lo ma fo e se foi ia vaenga pe ona makua isawa sawa le kailo fo le sawa ko wifi ngai ia pe kukusa ma le sawa le meu o ia yo ma fo ngai ke mia pe ava pe o mo kusia le lo mafukanga marka male ainga ka fiola sulunga ameke alo fatu fatu simai
Nai whawhiwhianga su whiwhloi mō tātou le nei a whiawhi. Whaatalo whātu si tolomilo. Manuia leo Santa Ma. Ngata fwoi lea whaatalo whātu Jesse Joseph. Whaftel whatasi mai manuia fwoi lea Santa Ma. Viane le ala so i fwo manuia. Ia, manuia fwoi lea Santa Ma le nei a whiawhi ma le tātou porkalame. Pe o nei e le tātou walau leo a whatasi mai talofa. Talofa e lau a whianga. O vidi kua o whanongongo koe na pokalame o le... What they come out. Hola, walk my face, look over. No, I'm not going to find out. Come on, you're a sort of man. No, well, video from Manguia could a sack a mile of young aya vaipua, ya man sungaya. Toluma vawe misiluksua ia mane afionga ia taiwetua ia kusa mana usunga. Aftai, ala watu mo oi, aftai watu smai. No fam mole au so. Ia. Pem faianga manero finga lo pem faianga ka inga mai pesede ole a inga sidi le opening. Ai le usul pe ka pesele. O toluma vawe misiluksua. Le raku kaua. Ya lo fatu, manuia le fiafi. Manuia le asaka mai ya oi. Ya, alo fatu so, aftel vata simai. Manuia le asaki nga ya oi uso. Hoka ko le asaka ma. Talova. Talova. Malo se fosa. Se fu manuia tina. Ia. Pe mulher tolo fanga ia sau ele foi tu ama au alo fanga mana ia eu peselena ai tá mo mai esse peselena uma neia le tipestia apala mal fasa mo if my could have happy stands for the rest of my life. Oi kafiola e maka ukia nga pes. Ala o tongai. O kama o se tama na o ola mai nila langi o mali e dua se mali fit talo fai ile var si lima na un sausanga ya ai tu ya lena mali watine ya kusolena la selua fit o sausanga ni se atune ya la atole ya un sausanga salon mali ya ali fas ali le lima sumaliva un sausanga alva sausanga la nele woyo o no suaia ya apelila ya ai ia o vala tino ai kuleale tua ia o wola mata a ta toria nila langile tuwa ia ai molia tua wala faanga mo sia fai au ya lua e kalesia Samon Church of God Manreua por si tia que viso ia fa pe foi le sunga fa ngai mal fa ngai ya mayava yo li fa mali mata rekali o malava itama o malava manvia lava lo to waso fa pe foi sunga fa ngai ya apelu o le wesi center how ia fa pe ia so ankolea ya afinga timu ia o faz uma lolo le facasa tai osmia o ponce ia a mai sunga fa nganga ya so fiti o le kalesia la mosa i every afia o na eating ia ai mai se ia so fa nganga o tele o to ia no fale atua fa mania o to waso so ifua lo to waso tama fa pe foi tama uma si ai ngai no fali ia male tama uma ai no to lo fastoita ia ai mai se foi o walo fa anga fa to mo me so tama mortato litio ia sunga fa ngai pon fasio ia se ankole ia pon fonti ia o ai foi o taito ia se o tuanganele ia se umano
Ia, Maria Nianofa. Ia, wapea vo ia tia. Ia, o foi isi tama, ia, o Isaac, ia, te leilo, po tama, Isaac pele ai, ia. Ai, mai se o te ina uma matua, ia, ia, o Bongalo ya ta ola to suafa ya sikia mo esa nei po mangia la bala sa mai la tuma ya fa pena ta to mo sa tia mo to di ya le tua suaf pelo yesu sa fa mo ni mo le ata mai la ta pesena o any grace lo ma fia mo te wa fa tu ai mo o to o malava nei po to fa yesu amen Tina manuia tele ni afiafi mamalolonga fa'asoifoia talofa e alofa ka alofa e lau sunga e le au afsasang ai wo kelengi au me alofa lea e vakule afiafi o ka saungi o le alau prokala me le faisau ka ua leu kako kakalgoa i famaungia ga maalofaanga le sautama e langa le bu kau mai o saule disi al kinganga ya fa afkai ya e mo moang fa mu ya kula so kingai ya ki oil kama fe lolo asa sa ole au kama fe lolo le o kama o makua le kama fe lolo o kama fe lolo fa manguia le aso kama ya ki o ya ro fangie de kua le so fu kulu ya wa fe au manga longa ya mas fu ki nga la inga le fanga ki so ri sa ufa pero ngoli fe sko wa ya o ki pisa le au mo wa ku ka o ngimi a ko e fe sko wa inga ia ya fi u mai me nga sa a mui o e wa fa mu yanga e fe so wa kai lo le au la pule le ko si o i kulanga ke e sa au la vange ko e le au e ke ko o e ku so lu msako ya ai afkai mo la vango ya o wa vango i ke bole ko mo sa vango fu ka ala ko Malaysia so ya ai muria ko ro fanga ka nge ainga mo le sunga fa fe ngai ya venga me ke ka manukau mal farkua e fa pere kama ya a fole ngol ko inga leo wa kamar sa mar kausi ya me seke yu ka fo ipotni ya fa pe fo ya ko inga leo ya kwa pepe ma le malu i manukau ko kere au manukau li se la inga ngi ya o mai le so mai I daloi on hangan kama ya ka pe I kuila epa mana kausi ya se desa ya fa pere fiunga ya fonki mare kinga le ainga I mangere ya a mai se foi kama ya deasi le fiunga ya deasi le makua ya deasi mare la finga ya koleki ia fa pe fo I disi kama makua le inga I Kelston o fiuma kausi ama ia onga fa salau ko le kama ho ia ma fkanga rungo le au makua kama le ya vai pua fa pe kama fe rolo le ya ipukau ona kama ya fo ya fa muy fa muere ko ko waso kama fa pe fo ile le kama ya risaki lo woni konge ma fa fo le ngaka fo ile ole sunga ile la le ka wo ko ngola fa sala wa fa muye kama mala fa sala wa ka ko le kyo wa umi pa ka ngo tai lava pa wa le ngo aka wa lo swa fa sa ula manga manga ya onga fa mangue ole or kama or fanga ya pauri fa me samenga ya or ko ru sho wa finge e fionga ya sua pa pe fo ile le fionga ya I ko fa ya maungai ma kupolai Avondale ya le nga kama parangi le kai kels I ko sten mo pe Neil Bailey
ko rua mar whangau. Ia. Wala fa ia kama. A kongo ka fo ko mo ngi kama asau. Ta o le leile au. Ia, a ka ko fa muere ko ngai po la kiuke. Tai le au, manuia foi malolonga ne fiafi manuia foi la Sautama. Ia fa ka kere la vasau. Ia lo fatu fa se foi ia. Malanga le tato wala au lea talofa. Tau. Tai fua manuia la wa fionga doctor. Maro le se fua manuia wa fa longo mai wa mai se wakari. Ia o foi a kuia o nga ba ku o ke pongi a ke o pelo le. Eu pelo le lo foi a ke wa la se no kama. O ke po poli. Manuia la Sautama mangele. Wa ko ke pongi ai ke le mai Kalo fai. Ia wa langa le tata tala no lungo le ia. Ia o ko kiki koruma singo fe ngai mama Ivani fa fonga ala tunu ua le au. De o fa kamala. Ele o fa kamala va. O que nga lue pe o ke kala ile ligia lo fa ku le lu ke kwa o pe o era vai a. Amen. Au ke o fo ya o e o le lo pa tani. Ia vai o e. Ba kula fa mo yang ale ai vil mai ka mai me ke mga o. Le fa tai mangele ola ka so ta stemila tamai. Ai fa mo ngia so kama mara boro fo ai. Ngapa wale me mga o kama le ki kama o le wa ko ke kusi ai le nga kongua. Yo o ke kusi mo wa pia. Ai ya manguia le fa mo ma la wa ta la ngai po ka sau. Alo va ku tauta ka felo askemnge. Ya. Alo va tu fa tele vala mai. Le was furu bidu te ele tula iva talo fa sol. Ia o tulanga nei il tanto proclame ne vanga la fiafi Manuela Sautama mangele ta tala noi si temi ia pe mai ia le tanto proclame le nei po pe ona ta ua le tama ia le au ia le to telo nei tama pe ona ma uma le tanto proclame anga le leile tu mo o tato o tama e teleina pisi so se matafaioi ia le angor mingi o kamalanga mo kwa karingia lenga karkau singa le ainga o ngaluenga o le kalesia ia o mafutanga nu umala fanga ia pe tulanga na e telena pisi ai ni sitama manga ia kele ia alela o mai tatou ile failonga ino na Sautama o le nei fo ia tausanga ia ele manatu mawurunga o le amanuia ia ma uli masao fufuanga ia me se fo o taimi fo i fa penao na anga e koi e laki ka mai kele fanga e arwa kule ka mikiki arwa kule ka mikiki kusape se kinga arwa kule ka mikiki yo ai langa vale ai kam kau ai ko fu marke kus me fo ngale le mo le aka mai ko kele le fanga e manga e me ya so fa penge asonge yo le asokama ya alwakule kama kiki saurula kama kiki pa alwakule si kama kiki nga saurule si kama kiki e uliu yo ya saurule si kama kiki ke baba feko ai uma kama kila sau kama ongale alo fola ko kama solo minute o telaiva
o le si fonga mātango fio le tamaita ia mātalena asuao ma le pese le na wa o ka inga na vai ko fa fonga mai au pese ia kaku ka mai e fai ngolo makua makongu o mea ka o slow motion io e pawai o pese fie lo makua makongu le la wo ka mafai e ka a mata tu nei na fa wosi le tina a fo le tamau tamaiti io fa wosi kwar ke mingi ku sa pe ke vai ku ka mak fa wosi pe alenga fai la ka langa ngi mo fo le lo ka maki saura ka maki ki waku le ka maki alenga makar ngo ngi mala wala un samsol lo fa hello afa maki roes o ke aka ngi la ka lenga fai ngaka ngu umaya nga fili se fa na mai Wellington le welunga nei ia alo te saunia tula so atayau e piki mai sta mai tin mala vale le mai au Italia ia o tala fe aunga fo ia le fa longa ina la Santa Mau le nei tausanga ma le manuia mai le se fa na ule mai va va ile ye no winga le aila ele o se orin meling fa kwangi or kala mo ia o le true story ale ngalwak ioi langa foi o le ku pa ka mau mo kwa ula va vale ioi le la wa makanga kali manguia o la ko inga le makal ngongi ngamanga ioi al mesi le makawa lo foi kamiki ha mai ia tato pope fo le wo fai ko anga fai kamaki ma ko anga kausi ioi le popo ko fai kamaki ai vale kausi le la wa nga le ai iluma lu kuara ko inga le makal ngongi na la wa nga ai vai sa Wellington sa Australia sa Samoa mangingoa o le umuru au le mela sa mo Samoa ka warunga ia la sa ka mar ka sanga le ia le nga ka fo ile mangingo ai mafia ke kusile sa mo Australia ba vai le ye mela nga ka wai fo ile sa vali vai solo la ko inga le ya nga mangai me nga ka or vai sa vali mangai yo ano vatu moto kisa sole fai Queenie Robbins avelio na tuolo va alo vatu na tuolo so merga kale la tuolo so Cecilia tunga mala Manuela su sautama tana le leitiana alo vatu Manuela sautama ya lengata foilia ya oilanto umala va pe ona fatasi malini ya fiafi EJ Elijah Sua Manuela le sautama Elijah tele fatasi mai viane le ala alofa tele mo o tau so le la wala aulia ka alofa tau so i fo manuia doctor vai kuwa belo kala go ya ke o doctor o ke pole se mo wala wa ku pe mai alta proclame ai be ke ya no ke ba ai ya ke le ba ai ke le we okay pole doctor se mo wala wa tu pe mai alta proclame fa mole luz formiru tele tunaiva ya maletato proclame pe ona yai ya le nei ya fiaf ke lo elisili or makongu e kauling kama pawale le ngu e selo fifi e kauling kama yo e kele kinga ole melenga pawale le ngu ole o sa mo e sioki le me kau kama ama ko ipula le me kau kinga yo ya pena o nga ia ne fifingi marka ko proclame ya le bo vai atu lu sumalita se mi du te leiva fa pe fo na wa mawal maftanga maltama ya wai ni so tato ine ye e no fo mai sa moltama e no fatu neltina ya ono lisia fo ya tulanga fufuanga farainga fa pe na wa mawala va no mafutai ya very manaya yo in manaya mawo fo li ja va no e fa pe na ya ona mafutai maltama malfanau fa isinda talamanaya ya fa isinda plan fully le mole ainga mole lumanai beautiful ya afa pela le wa fa fonga mai o lo ka ko kan ngoa ang kapinga le akor ka mai le vai aso len kengi oi coffee o lai sele le alofa ya afa pe foi o lo fa fonga mai kinga ya awaru for ka mai ala ko le kaua se ke fa ya ko ka mangi e makaukia menga o fa ko ka mamo ka ula vale ya afa penga wa faiva ka mai ku ka maki okay pole ka si fa le ka maki nali faun masoroid kamai le awala oi la kuale loku la le kele kamango foko kasi la yai
la ku ko ngaruenga la le foi kele la au 5 la ya su ese kamau kamiki o ke mingi o le malulu le nganga ngofu ko kasi o le malulu ya fa pe foi fa ngara hitol fale e mai fongo wa kele la upawa ya ngai le la verselinge maua oi aro ke miangi o le su e angu se kamai fa masangi e kamiki Matalo fatu ya rakul and fenina famanu ya alovatu o tayau tatu tauwanga e loa tangata malo tatu tauwanga poka ya mantu fo tatu tauwanga le mono sautama o tayau i loa ya mai le famasino le tatu le tio i le tatu tauwanga mana tu fo tatu tauwanga na e fai le telo au likes ya molono wingara ya siaki anela so tayau waka aka foi anga ngile poka ngai kama ya peone yai ia le tato por kalame lo no winga la Rakul ya Anthony ya oninga aswa taol watu le tato ungo le tato tawanga poka le na ya vai le pe afa pe ngai mai sau poka ya vai yangi pe ke walaki ka uod ka ko wanga le na mo le ne foi tausanga ya mo tana mali la sautama sole e makaukia le kausangan ngai whainga poka la soka ma o ka se ko akele au vai ko foi kamai nga mai la ko poka e lei ma se kamai file mu kama ula vavale a kamai Rango vai koe ka ko poka i lungo le tatou porkalame ia tama umala vale na a mai au tou a poka ia mo tatou talamari mo le sautama aso a tae ona sumurumuri ia pia nai mawalo wa vanua ele umi se taimi ia au tae au foi e iloa ile ungo le tatou tauvanga le na ia mai ma fa longo mai fa fonga mai le tatou le tio le aso a tae au ia e iloa ile tangate malo tangate longa lua markanga kai kukolu ia pia o tatou fa ilonga na pia ona iai ia ai o me faila la tala ile telo na ta ese le manga yo le tulanga pia ona iai ia poka ngai tama ia lo fatele fa tai foi ia te le tali o le tatou porkalame io la lava ko nga poka ngai mai ia pa me silim tawol mo sina ata ia wa ka ko nga kaua kwa me mawele aka ngo foro nga mara ke fo ia tayaola la mawele ungo le tatou porkalame le na ia mo tatou talamali ia po tatou poka mole aso sao tama Louis Fulfman family lute ia leo o te ele tulaiva manatu le te mafo se taimi ona fa matafi foi leo le tatou porkalame talofa lava o fianga se fu manuia se uso mandia ko velia ko ngalo ya unga vakura ngomela fieka ngole fianga ya se manu la vakura ngomela fa man modena ngai man pa ia da ku ngai fia ku ngonlen ya le uso tau la vakura ngomela fa man mode ke ya se man fa modena ole o lua ia ongo iva lua valu fiku kon o lua ia tali singo merangai ongo iva lua ia valu fiku kon ia lele o ye ka wa so ala vatu fa tel vala mai manguia le sa ia fa pena fo ala vatu manuel ne fia talofa ona fa masa foi do tanto se crame talofa tau sai fu manuia tina tau ko na wa fa mun ia fo yo o la pesenga fe ko selina ne kerpo le no fa kia any craze male simia wanga le la nga fa irka wanga nga nga sa ngoma yai ya wanga le la nga fa irka wanga ya ko wanga le la nga la mo irka nga karing ma lo ni okay ia nga mai kio o shol anga le la o le fa pe wi taya Ongei las coffee ang le la mai kiel poka ngai ma do. Oi, soria lele fa maruru atula tato tinu karfa se uso ya rakulenga
a fisiringia mai le tātou porkalamenga. O e tau mantua la tangata le malo? Ngala ke ole ingoa se ai manga ia nga pokang fai mai. Ia male kulua male kukor kulua malo nga fai mai nang kala yung ile mil helicopter. Oh. Ai nga fa sa umana kukor kulua male siri ngai le TV. Ya le tina alo fatu na forka pesa any question. Ah? Na forka pesa any question nga ke ngami. Lo imata le fia. Lo imata le fia. Ia. Mole lava. Ia, lelei alua ku ka ua alo fatu faftai le fatasi mai. Ia faftai fo ile fa ilo mai o tapo kala mesi o kanga sa ile ku i le ka kumsingire pe o ke maua ko kanga karu mang malo ile ka ko por kala me ana leila alo ke ka ua ui fa pe o tai au. Ia ale fine alo fatu tina faftai fatasi mai. Ia fa so fo ia. Le otula malitato te miri wati le nei fiafi malitato por kala me luas furvalu biru te utele tulaiva. Any Christ lo imator fifia. Lama lama olo uala lea malo
time for me to know what you try so not to show. Something in my soul just cried. I see the want in your blue eyes. Baby, I love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you love me to want you the way that I want to. If you'd only let it be. You told yourself years ago you'd never let your feelings show. The obligation that you made for the title that they gave. Baby, I love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you love me to want you the way that I want to. If you'd only let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. Speaking words of wisdom, let it be, let it be. It took time for me to know what you tried so not to show. Something in my soul just cried. I see the want in your blue eyes.
Nai pespesenga si floi mo tanto le nei fiafi ya male tanto por kalame pe ona yele tau le radio Samoa floi mai vatolu amo. Silia tuinga mala. Ya fafi ele sau kama ko mai kai ka se vesaka kasi. Queenie ya Robin Savelio Lovatu Sarona Muna Lovatu fa tele fata se mai Manuela Sautama le tuolo va mua le lava mole avanoa le tuolo ya pe va pe na te fi vala mai mole tanto proclame ya le gata foi leo le totelo ne tanto pa anga pe ona yai le nei foi vanga le fiafi ya male to le radio Samoa se furlima Eva tolu amo le wotu tino to umi fusite mo le tanto maftanga ya male tanto proclame pe ona yai le nei fiafi ya male tautua le radio Samoa se furlima Eva tolu amo a o tatu ya ile weekend nei mo le whailonga ina la Sautama ya au ni ngalo ya te oe tina ya whapena te sauni whaisau whataunga e lo vivesi telefoi tātou mantua fo lea Sautama e le pisi e se mai lea Sautamaiti ya ma lea Sautina ya a lea Saule au kaupoe ya se a pisi ya le mea lea ia e tulanga fulele e vai ia lau ato ia ma vai lau ta vale au le tuina lau telefoni po lau ato po se ala va se me to tono le ta vale a ia lu te fatau ia ona vai ngale na pe ona yai tulanga pe ona yai ia ona vai ngale na fa mana tu mo oi ia ma vai le tanto ka paka te paka le paka te tau nei pakai i umane lo walu fa tau se su kele to ina asa wo pipi aku sau asala ilunga lau ta vale pe ona i vai ngala iti na fa manatu mo oe ya ma manatu a ta to li sa ngale mu fa mol mole ne vai taimi wa fe wa e solo tangata le anga ilunga le awala ya ma tulanga fo le ono la matia ile soifu ta to ona i vai ngale na fa pena ona fa manatu atu ia au ye ta to li ta penanga mole a Sautama o nisi vaenga ia au fo ite alu se mea taungata ioi fika fo ia lau whaatau lau se leni nei lau ato i o tamai e whaingofia a kango kuarka mai ile ato ia po le teutusi o le ili se lau tala o sole se umako i se lau pasenge lava matutoi ia whape fo ile se teutusi se o meri siri makaua le maua singa pa umua le Sautama le si vaenga o whamanatu mo oe aua lava ni tau so ma fau se mea ta o zelong oe a Sautama e na o le aso sa lava oe ia e rula me se tupe le Sautama i le long ia le o whamanatu mo oe le aso Sautama tasi le aso oe nganga uma fo ia le aso o le lotu sauninga le Sautama le tai au uma kuro fo me le Sautama ia o wani wha vivesi lo ma fau se vaenga telu sa ili se tupe ia awase o ful tamale ai fa nga ofu ar ko inga ngale life fi nga ye langa ye fai kanga fo ile fai e le luma nga fi tamai lona ilanga ula fala fo ile ele manga o mie kamase ula ila mai falo loa e ongo me ar kamai le ula fala o ke vai kula ula le so ke ro la ula le ko kiki fiku kausanga ka kikia ia wala kila lo kango ku ku ma ko se o la ka ki el fangu Samoa ai e vai la ila le o lo el fangu Samoa pe el me fo ala ngar kele u la fala wo sa vali wo fai vai wa ula ia male tato tu le ne fiafi ia male radio Samoa se furulima Eva tolu amo tala le leitiana alo fatu manuia tele ia le nei fa unga viaso manuia foi le Sautama mo oi sa lo sami va tele fantasy mai alo fatu mo oi manuia foi le Sautama ia il nei fa unga viaso ma wo peta to le sangale mu ya mai se ona iva enga pe ona ile tanto por clame male tua ale radio Samoa se furulima i tolu amo le ele vala au le fantasy mai talo fal vala Talofa. Ya, Talofa se fue. Se fue lo feo ale. Ya, se fue Maria. Malo lava. Se fue Maria. O le tolo le lunga lenga. Se fue Maria le tolo.
Malo o te whanongolongo atu matango fia malo si fonga. O mai tau ne fiafi. Yo, manuia lava whaafitai. Awangi te saunganga. Manuia la sao tamana tuolo whaafitai le whatasimali tapo klame. Sano mai. Ya la foi. Ya, ore whaamanguianga foi. Ya lea e waku foi ai lau sunga ro kurai mele foi. Wa foi ai ya. Tai lava. Lea sao ka maa foi la sao ngei. Ya misa foi ya. Ngai ka maa umala vole. Pa ia mal maru o ka kua kungu. Ya misa foi ngai ya o maa kua ye. Ro amo mai au skaria. Ya misa foi o ainga. Ya whaamanguia ke foi la sao ka maa. Ai sidi lava. Lau ko whaasua wha woro kumele. Le foi ngai vai ngore fiafi. Whaakai kele o maa o foi kau kua kungu i lau sunga le nui. Tai lava. Sa lau ya ke wangi pa e kele o lau sunga. E mai se foi uso. Kau wha uso foi oe ngai vai ngore. O le aso. Ma ngai vai ngore fiafi. Ia ai mai se foi kako mafukanga mafangafanga. Leo wa e lo mai si fia mai lo showsu ia leo wa ku lunga vangi mimo visirika ko ka pinga pera vai ya kuangi si awala ka ko ka ke fapsanga e maka fa ko mafuka fo ia ngo wale ora wa upa o me uma de ke de o aru wa au ke do de ia me ngo we ia ai ke whaamanguia kele lea kua i lau sunga. Whaamanguia lava lea kua i ke ole usoa e mese fuaningi vai kainole. Ole vai kau o lea foi. Mo ola araka nga umale, ole winter. Ale o ke whaakalungorongo pāranga ale la umai fuae, ole winter nga penga mera si fo. Ok, pol. Ke o fole an me ngai kupu. Ok, pol. Ela ko angai ngun vai ki polo. Alo fatu la tuolo manuia tele la sao tamaya tele uso tafilo isaso. I love you brother. Ya faftel fata simai. Ya alo fatu faso ifuia. Alo fatu ya faso ifua. Talofa. Sao. Te ifua manuia doctor. Vili bai fa bulbole a ela gaire ya. Ok pole se yo manava no vala watu lea viliatu ya alo fatu. Talofa. O tele vala mai. Le watu le matatu times fulu minute tala itu lai se fulu ya that's fulu na fa mata fi fulu le tatu proclame ma le tatu tutua alo fatu se uso na tuolo va mua pa te vala mai uso manuia tele la santa ma ya motama mo le tatu tunu ile nei fuvanga la fiafi 5 stars. Yo
Fetulima male pesele na o tawalunga toile tato por kalame le nei fiafi manuia le nei po ila pa angale sane moli le mafuta mai Campo Town i New South Wales i Australia manuia le Santa Masane pa tele fatta se mai mese ia to telo nei tato pa anga pe ona fatta se mai le nei fiafi ya manuia malolonga le nei po manuia foinga wenga fai o le nei vai aso le aso ataiao tato filo i taiao le temi masani i le lofa malanga le o le tua fa mangalo so matalanga o le tau tamali i lo finangalo ia fa mangalo mai le tau tali i le nei fo ia fiafi lo fatu se uso le tuolo fa tai fo le vala mai manuia tele nei fiafi ia tato filo i le aso ataiao le lofa malanga le o le tua sa si fanua se fa so fo ia Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitu aso le vai aso.